Amen. Second Aliyah, Parashat Vayera. ותכחש שרה לאמור לא צחקתי כי ירא ויאמר לו כי צחקת ויקומו משם האנשים וישקיפו על פני סדום ואברהם הולך עמם לשלחם ואדוני אמר המכסה אני מאברהם אשר אני עושה ואברהם היו יהיה לגוי גדול ועצום ונברכו בו כל גויי הארץ כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך אדוני לעשות צדקה ומשפט למען הביא אדוני על אברהם את אשר דיבר עליו ויאמר אדוני זעקת סדום ועמורה כי רבה וחטאתם כי כבדה מאוד ארדה נא ואראה הכצעקתה הבאה אלי עשו קלה ואם לא אדע ויפנו משם האנשים וילכו סדומה ואברהם עודנו עומד לפני אדוני ויגש אברהם ויאמר האב תספה צדיק עם רשע אולי יש 50 צדיקים בתוך העיר האב תספה ולא תיסע למקום למען 50 הצדיקים אשר בקרבה חלילה לך מעשות כדבר הזה להמית צדיק עם רשע והיך צדיק כרשע חלילה לך השופט כל הארץ לא יעשה משפט ויאמר אדוני אם אמצא בסדום 50 צדיקים בתוך העיר ונסעתי לכל המקום בעבורם ויען אברהם ויאמר הננה הואלתי לדבר אל אדוני ואנוכי עפר ואפר אולי יחסרון
50 הצדיקים 5 התשחית ב5 את כל העיר ויאמר לא אשחית אם אמצא שם 45 ויוסף עוד לדבר אליו ויאמר אולי יימצא עונשם 40 ויאמר לא אעשה בעבור 40 ויאמר אל נא ייחר לאדוני ואדברה אולי יימצא עונשם 30 ויאמר לא אעשה אם אמצא שם 30 ויאמר הננה הואלתי לדבר אל אדוני אולי יימצא עונשם 20 ויאמר לא אשחית בעבור 20 ויאמר אל נא ייחר לאדוני ואדברה אך הפעם אולי יימצא עונשם 10 ויאמר לא אשחית בעבור 10 וילך אדוני כאשר כילה לדבר אל אברהם ואברהם שב למקומו